Burundi ni televiziyo numerique isanzwe ibona mu gihugu cyose ndetse no mu bihugu bibanyi. Twaba kandi hari na chaîne YouTube, Facebook, aho mwavugize neza ko abari mu mihana batashoboye gushika ngaha bashobora kuja mu chaîne yacu ya Facebook bakayiboneraho live. Ndashimye cyane gushika ndabifuriza kugubwa neza mu mwanya tuza kuhamara akarishimira cyane abashoboye kuba santeri tuzohegera n'ubwo kuko zaba turi mu karere kanyu kandi namwe twashimira cyane mubandanya mwumviriza abitura sinovuga menshi barashimira cyane kubiza kugubwa neza umwanya tuza kuma murahawe ikaze nahere kugira kuwa mushinga mateka mu Rwanda nyakubahwa sanzwe n'umurongoye wa televiziyo BTV Burundi batumire bahire mwese hano tugira amahoro n'ugutera imbere kwituma tumarakora amakuru bishingiye ku iterambere. Mfashe kano kanya kugira ngo bwambere nabashimire ubutumire mwaduhaye. Ntabwo twari tuzi uno munsi yuko muza gutanga agashimwe vy'ihiganwa mwatunganije, ariko tubonye ubutumire twaravuze duti turavye amabanya iki kinyamakuru isi kimaze tukaraba n'ukuntu bagerageza kwitanga hirya no hino na cyane cyane guteza imbere umuziki n'abanyamuziki. By'ukuri turabona yuko abantu bo gushigikirwa n'ikintu tubona itajya mu butumire. Kurangiza kano kajambo turangiza tubateye intege turavye igikorwa gukora ndetse tunabatumira kwitaho cyane ibiganiro mukoresha cyane cyane iz'urwaruka kubakabura cyane cyane mu iterambere gukorera hamwe kugira ngo ubushomeri buvugwa cyane cyane mu rwaruka mube bashobora gufasha kugira ngo ubushomeri bugabane mu rwaruka. Mwese mtuwa imani ya muhazi bonsoir. Urakoze kumpa ijambo naho nambaye namwe mwamumarira TV, ariko biniteka ry'ukubaha ikaze mwese muri kino kibanza Fresh Bar Restaurant de la Piscine. Nkabifuriza kuroranirwa mumererwe neza umwanya muza kumara ngaha muryoherwe n'ibiza kuba abatose ngaha. Twebwe turabo muri Planet Company, isosiyete yubaka ikongera igasubiramwo amazu. Abantu usanga bifuza yuko inzu zabo zohinduka zigashushanywa na zimwe bahora babona amahoteli y'i Dubai canke biriya byose by'i Dubai bakoresha aha mu Burundi biriho, gusa abantu benshi ni kutamenya. Turagukorera plafo yaka nk'uko ubyifuza. Ushatse ko yaka jaune urafyonda kuri buto, ushaka ko yaka bleu urafyonda kuri buto, uko ushaka ko sali ihinduka ni wowe ubyifuza turabigukoresha. Twebwe muri Giteke turakora ziriya porta automatise zuguruka ukoresheje remote. Turakora icyo bita intercom, ubundi tumenyereye baba ngo sonnet. Iyo uri hanze ushobora gufyonda uwo muntu akakubona. Twebwe uri hanze urafyonda hama indani akakubona, ukamwita uwo muntu ukavugana na mayinite bitwara, hama ukavugurira umuntu umenya uwo ari wo kugira uwugururire. Mu gihe ufyonda ubu hama akagasona indani ukiruka kuwugurura, ntumenya ko ari umubu ugiye kugurura cyangwa ko ari iki, ugasanga cyangwa mugizi waravugire nabi. Muga twebwe ibyo bintu barabizanye ngaha kugira dushobore gufashanya ngaha. Twarabonye ko n'abarundi benshi babishaka,
bahangayika bagatuma abanyamahanga kugira bashobore kubakorera ibyo bintu. Hama turakora ico bita facing electric. Facing electric twasubire bijya bita amasilikontina ubisize ku nzu yawe birabera cyane. Hama haba hariho umuyaga mu gihe ari umugizi wa n'abaje ica iguha sinya muri telefone yawe canke igasona ukumva uri mu dukuba kandi umuntu yaraje kukugirira nabi. Iriwe mwese nitwa Mtamani Oshu Dusenge abantu mu kazi imyaka 19 umunyamideli mu gifaransa babyita créatrice de mode kugira ngo nitandukanye n'abandi abantu bahora berekana imideli barabona. Maze imyaka 4 ishyirahamwe Fashion House bikora nkaba nkora ibintu bijyanye no kwambika abantu muri rusange, ari impuzu zo kujyana ku kazi cyangwa impuzu zo kwambara mu biteramo bitandukanye. Ndakora impuzu z'abageni, ndakora impuzu z'abana, ndakora impuzu z'abantu bakuze. Umwe wese mu bushobozi bwiwe arashobora kuronka ikikagurira muri Fashion House. Turi abikemewe amagarajo turi gatandatu, ariko abikemewe amagarajo ni sous-département iri muri entreprise nini y'amagarajo. Donc amagarajo ni ubwoko bw'inka zifite amabara menshi, amahembe agororotse, zisa neza zibereye ijisho. Twebwe twaritoye kugira ngo ritubere ikintu dushobora kwibutsa ko ivyo dutegerezwa gukora ari ibintu bitegerezwa kugenda bisa neza. Nimba ari service twopfa twirasure ko abantu babaye satisfait n'igikorwa twatanze. Muziki abakunzi b'ibiganiro bya BTV kuri Facebook kuri YouTube eka hamwe n'umugwi ugizwe na Debatro ari muri Kenya, Isansaze musanze muzi kuri radio Isanganiro hamwe na Polemi muzi ku televiziyo. Turahera ikibanza c'icumi. Ikibanza c'icumi haza indirimbo mo ya President Ise ifise amanota 2.6 kw'ijana. Nakundi cyane kumutera intege kuko burya ari mu marindi 10 marindi benshi basohoye indirimbo mu gihugu cyacu. Mu kibanza c'icenda haza Katoto indirimbo ya Bishu nayo nyine ifise ibice bibiri ifise amanota 2.6 kw'ijana. Mu kibanza c'umunani haza njana ya Abi ariko na Dukaga yaronse ibice bibiri yaronse amanota 2.75 kw'ijana. Mu kibanza c'indwi haza Bera Hot Hot n'indirimbo yiwe Jamais Jamais ari kumwe na Rodak afise amanota 2.8 kw'ijana. Mu kibanza ca gatandatu haza indirimbo niwe y'amagaba ari kumwe na Victoria's Team bafise amanota 4.1 kw'ijana. Mu kibanza ca gatanu hari indirimbo Helena ya Very Music ifise ibice 4 ifise amanota 4.5 kw'ijana. Ikibanza ca kane ku muvyuka aho tugeze haza indirimbo Human ya Dramati ifise amanota 5.8 kw'ijana. Nk'uko muvyuka hasigaye indirimbo zitatu ashaka aze azishikiriza. Ikibanza cya gatatu indirimbo ya Bface yo akakera ikaba ifise ibice 12 kw'ijana. kabiri indirimbo yitwa Intwari z'Akaranga muri bwanje afise amanota 41.5. Indirimbo yabaye iya mbere yitwa Ufise Imana, yitwa ya kabiri amanota
Jean-Jadine yashoboye no gushika ngaha turamuha ikaze atereyegera urashobora guhaguruka mu ciyubahiro cawe no kwegera ngaha twabiserukirwa turabaha ikaze ni fair play nibaza ko hano ni higanwa dushimira papa evenema wacu nibaza ko akajambo gafise we dushimira musitanteri yaduteye iteka sinzi ko afise kumbura akajambo kamwe dushobora